Azul d-ikkanul, imannayen timannayin n uɣawas n tiram. Ar daɣ srwen s mreḥba ɣ tseddit-a tamaynut, fad daɣ nissan imik f unwal amaziɣ d tiram lli s tussna n tmazirt-nneɣ. Ɣikelli ra nsawel ula f yan ɣ lmawaḍiɛ lli yetɛellqen s lɛalaqa-nneɣ ger-aɣ d Ṛebbi d luṣiyat lli d-yuckan ɣ udlis-nnes. Ɣ umezwaru, ra ken-ajjeɣ d ultma-tneɣ Tanirt, ad nẓer ma n tuyremt ad aɣ-d-tessujad i ɣass-ad. Tanemmirt-nnem ultma Tunarez. Timannayin-inu ɛezzanin, tiremt n ɣass-a tga-tt rrfisa. Rrfisa-yad ra gis neḥtajja afullus, tilintit, imik n uẓalim ibbin, lqezbur d lmadnus, tiskert ɣikkad bla tebbi, akka tarud, nqi. Ra neḥtajji lḥerqum abeldi, d imik lemsaxen. Ra neḥtajji lebẓar, tisent, skenjbir, d imik n zzit tabeldit. Imma lemsemmen, ira ad as-neg, nessenwa-t yad, nebbi-t f imik d imik, s ṭṭariqa-yad. Ɣilad, ra neg aẓalim, neynuwa. Rad as-neg imik n zzit tabeldit. Rad as-nessra lɛafit, yers imik. Bac ad yetcḥer uẓalim-an zwar. Ɣila as-zaydeɣ afullus. Ula netta rad t-nsemmas. Ɣilad rad geɣ lɛeṭriya zwar, lḥerqum abeldi. Tisent. Skenjbir. Lebẓar. As-neg yiwet lmelɛeqt meqqren n yimsaxen. As-d-aɣ nsemmas. Tcḥer imik, siɣ ujadeɣ tiskert. As-tt-sneqqiɣ. Ṣafi, ra s-tt-ssirdeɣ. Ra s-tt-ngeɣ ɣikkad. Ur as-tt-bbiɣ. Ad zaydeɣ lqezbur lli ɣikkad smunɣ d imik n lmadnus. Ṣafi, ɣilad. Rad as-geɣ aman lliɣ ra tnu. Rad zaydeɣ Tilintit. Ṣafi. Ɣilad, ra fell-as qqneɣ. Ajjiɣ-tt ad tnehha ɣir s imik. Timannayin-inu ɛezzanin, ɣilad ra nɛemmer atay, rad as-neg atay cceɛra, sskeṛ d liqamt. Ɣ umezwaru, ra neffiɣ atay, leɛbar n snat lemɛalq meqqurnin. Ad gis geɣ aman berrnin. Ṣafi, rad as-ssreɣ lɛafit. Aywa. Rrfisa hati tujad, ula nettat ra fell-as qqneɣ. Ad sujadɣ lemsemmen lli snwiɣ, bbiɣ-t f imik d imik. Ṣafi, ɣilad ra nessu aɣrum-an. Rrfisa hati tujad. Hati, hati yewjed. Ad as-qqneɣ l'invite. Ad as-geɣ liqemt. Ad as-geɣ sskeṛ. Timannayin-inu ɛezzanin, tiremt n ɣass-a ɣikk ad tga rrfisa s ufullus d watay s liqemt, ad awen-tig tadusi. Tanemmirt ultma Tanirt f tiremt ad iẓilen lli aɣ tḥeyyelt ɣass-ad. Nerja ad tessusem agdud n uɣawas-nneɣ. Ɣilad ra nmatti s tɣmert tis snat, talli yetɛellqen s lewṣiyat d tifawin lli aɣ isselmad udlis n Ṛebbi. Iriɣ ad sawleɣ ɣ tseddit-ad f tannayt n udlis ittwaqeddasen i temɣart lli yesselmaden awal n Ṛebbi ar tesselkam i midden. Ɣikelli ad nenna ɣ tsedditin lli yezrin, Sidi-tneɣ yuṣṣa f izerfan n temɣart. Ig usselmed neɣ d ttɛlim yan ɣ iserfan-ad. Acku iɣ nwerri s tudert-nnes ɣ iggi n wakal, ar nettafa mas a yesselmad tumɣarin, ar asent-immal awal n Ṛebbi d lewṣiyat-nnes. D icejjeɛ-tent f ad sigglent s tussna, d ad saqsant, dafɛent f ṛṛay d tannayt-nsent. Yili gis ɣ temɣarin tilli d-isumẓen i nniqac f limuṛ n ddin d win ccariɛa, aylli ɣ sers umnent, gint-ten daɣ tuggas ar sselkament tabrat-nnes, ar sselmadent midden ɣ iga irgazen ula tumɣarin. Iɣ neɣra adlis ittwaqeddasen, ar nettafa ismawen-ad n tugt n temɣarin lli nganin tuggas-nsent, wajhent arfufen, ar sselmadent awal n Ṛebbi, gint ssbab i mennaw inemɣuren ad skren tawuri-nsen, lekmen yat tsekfelt bahra meqquren. Ɣ iga ureqqas Bulus lli urin akren ajmil-ad, iɛtaref sers, yini: Ar kent-ttuṣṣuɣ f ultma-tneɣ Fibi lli igan taxeddamt n leknisa lli illan ɣ Kanxariya, smerḥbayet sers f udem n Sidi-tneɣ ɣemkelli smerḥban ayt Ṛebbi s wiyaḍ. Tbiddem did-s ɣ aylli darun teḥtajja, acku gguten willi mmi tiwes tawes-iyi ula nekki. Ɣ iwaliwen-ad ar nettafa mas d adlis ittwaqeddasen is iɛtaref s waddur n temɣart, d is as-ifka ad tesselmad awal-nnes, ɣikelli as-ifka ad tezwur i imumnen, tili dars lqiyada rruḥiya. Acku Ṛebbi kra iga-tt yan d lmawhiba lli as-ifka. D kullu tumɣarin lli f isawel udlis ittwaqeddasen, ar gisent nettafa ṣṣifat-ad. Llant tilli xedmnin ɣ ammas n usselmed neɣ d talmada, ilint tilli walanin limuṛ n lxidma lijtimaɛiya, ar ttawsent i midden lli ḥtajjanin, ilint tilli walanin limuṛ n ddeɛm lmali, sahment s ttijara-nsent d lmal-nsent afad ad ilkem wawal n Ṛebbi. Mayad kullu ar aɣ immal mas d tamɣart is dars tella lqudra d listiṭaɛa ad teg mu'attira ɣ tugt n tseggiwin. D mas d adlis ittwaqeddasen is aɣ imla mayad icahhed fell-as. Aytma d istma, unck ad d awen daɣ nḥeyyel ɣass-ad, ar netmenna ad gis tawim lfayt. Ar tiklit yaḍnin, nujja-ken i lehna d wafulki.